Wih, oli maning guys. Halo guys, kembali lagi bersama channel Sniper Daeng. Kita hunting malam, huntingnya ngurep belut di malam hari, masih pada bulan. Berburu belut di sawah. Ini namanya pohon gedot. Lanjut terus, saksikan terus mancing belut mantap. Gedot. Pangan ora? Ora pangan. Belut maning. Dengan belut guys. Ini guys. Ini penarikan. Ya wis gue nyorongin aja pas bolongan baterainya ora kena lah wis ae. Belut guys. Belang kan ora lan. Ora. Ngode rong dinaduk kae wis tutup. Ndi kuwi cacing iki njaluk kok. Ki mangan apa, Mat? Kapan, guys? Ora kira-kira gue aduh kok gagal. Deret baik kok. Nurute kok. Angkiku Pangan ngene. Bubul iki. iya bisa nyemat goret terus nyampen mangke. Kene corongi ya kene. Dapat guys. Aduh, melan sing oli ya. Sekolan gede ora lan. Cilik geneng. Masuk apa-apa nih. Maning lan, udah maning lan. Di cacingnya Yang video ini lah. Roti lah. Cacing. Panora guys. Burung makan guys. Aduh. Wis lanjut maning konek pas Mangan guys. Mangan? Mangan guys. Di Tuh. kena orang jajal. Tuh, lihat guys. Masuk guys. Aduh, guys. Burung depan guys. Iki kok ngebul ning kowe. Ini guys. Ayo, Mat. Iki apa? Mat. Niki mangan. Foto-foto. Saya. Ini guys, deh guys. Mangan guys. Ya jos ya. Aduh. Gue liat dia yang pengen mancing. Nih. Apa? Bilang Mana apa guys? Cacing apa pancet? Cacing guys. Jadi manganan buat yo. Nggak? Anu nyonyoting. iya, sama. Jajal guys, tarik guys. Cacing mangan guys. Kecil. Oh, ora pangan maning. Ora. Oh, ayo, Mat. Mau keton loro. Duh, mati apa, guys? Ya. Kena ora. Ora guys. Bakal guys, ya wis ngolet maning guys. Ini pangan, ngolet. Waduh, saudara Melan setrek lagi guys. Ayo lan, tarik lan. Aja nyorong ini baterainya ora kena, lah kayak gue. Setrek lagi, bro, yang kita lihat. Itu udah kena kita, pintar ya ini kan. Uli gue ini pinggir kalangan. Pinggir jalan. Kena guys.
Wih, oli maning, guys. Duh. Artisnya ndi ki artisnya? Yes, jondol. Copot lan, lebokna plastik. Uli aku bunga lan uli lan. Iki siji. Karo ge siji maning. Iya. Ini ceklinannya kene. Gua, Pak. Mangkat. Melon, iya kan beduk. Pancing bentar apa lan deh kan. Ucul dening. Iki. Alah, apes. Aduh, culan. Bisa lang lan. Ini sekel nyong aja nyong tukang nyoting. Wah, gue baik mancing. Bisa dudurung lan? Iya, bisa. Belum pancingnya sepira? Ciuman. Ganti ora cacingnya. Ora usah. Lanjut, maning yuk, guys. Kukusin, guys. Ini artisnya, guys. Bisa bisa? Ulan deh, guys. Baterainya di gue. Aduh, batu ini. Mau kenal lah. Kenal lah keberarti anu pancing cilik apa gede ya? Cilik. Ya ora udah gede. Wis batik mangan wis. Tarik guys. Kalem. Ah, tepung. Pohon mani. Untuk pepul dia kalungan depot sih. Dhuwur. Kalau tarik lian. Kantong-kantongan iki. Kena guys. Tekel welute guys. Dapat guys. Yes. Artisnya. Yes. Ngebul. Tomcat ngebul. Ini gimana? Kena mana? Sobat guys. Gilan wadah ilan. Giding wadah ya kelalen. Angel narkotik kok. Ora pas ndak sih. Apa nemen sih? Dikit. Bro. Lumayan guys, dapat berapa sini? 3 ekor. Sandok gimana? Lanjut. Strike lagi guys, strike. Masuk guys. Nyong uli mat, yo. Ya Allah, ya. Lah ucul mat. Ucul, aduh. Iya, isian ndase. Tarik guys. Lanjut maning. Lah. Kayak pancingnya sama maning siji. Tahu iki lho. Di sana punya HP-nya guys. Tuh, aduh, parah nih kak. Ora kena gue. Kisping loro ge, ibarat. Aduh, cilik kayaknya ngeliat maning bayu guys. Lagi sih, orang jajal ya. Orang ngomong kok maning. Anu cilik kayaknya ping pindota. Ora iso apa gue tulisannya nyetir ijol kayak apa? Berambang. Ini ge, burike. Ancuk. Guys, embut guys, banyunya guys. Kalau gue metu welute. Tarik dikit. Anu urung kepangan gue gini, ngeliat timpan gue. Iya. Klipik. Ker. Wih, mangan iki. Urung tapi. Gue. Anu wis depan entong. Ngene. Aduh, dongol. Ih, cacing iki. Melentung. Aduh, Memori penuh lagi. Aduh.
Tuh, gagal guys. Guys, but. But maning. Keluar guys. Pangan ora? Wis dipangan? Iya. Tarikannya. Olak betul lah. Mantap betul. Lu kok. Ya ketembusane, Ini tembusane. jeruk banget tuh. Gua wis tungganan dulu biasanya wis kelek. Kalau tarik lirian terus kalau Lah kuwi munggah. ditokne dhewe Iya malah. kalau tarik det kok. Ciro, Lah cepot. Hah? Desotna kaya. ora kena. Desotna. Ini sing golek maning gue. Wih, Apa maning? Dewe gue belute, belut. iya pandang-pandangan iki. Det ukurane kok. Kon nyantel. Ora kan pandang-pandangan. Pus. Iya malah metu maning iki. Oh, dongol. Tutuk napa iki? Gue sisi cacingnya sih. Gue ndase gue. Nang pinggir. Tolong cacing. Aduh. Kali ini. Udah saya metu Nah, banget. Untung kasih itu pri. Tuh kelapet lagi nih. Urutane tok nang jaba. Urutane nah iki. Kan kendep. Maning ge maning. Ngelbat ya lu siji terusi. Serutut. Kok kita kelek kayane. Bismillahirrahmanirrahim. Iya apa gini duduk sih gini. Udah ndasen dong ngono kok. Kita kena kayak. Kena. Jancuk sempat. bae kok. Metu maning ilahi. Ili pangan maning. Untung cuk. Ili bulu cilik banget terus tuh kondongol bendel kondongol. Ditarik terus. Minyak betul. Siwa. Gue teman enggak. Nek nyosing anu kena. Posisi videonya. Iya. Kenapa kena kayak gitu? Tapi tambah. Ili 3 menit terus kena. Apa aja? Penasaran pada sih. Lucu piras. Kayak kan. Iya, det pilih dia. Nyakidane iki ke Mbok anggar ora kena, ora gelem mana. Gelem. Det pilih yang kedane tarik-tarikan det. Kita wis kena ge. Ye. Weh. Yu. Isi gelem maning gue. Bu dajal. Asik. Ampun, Bang. Bulu tabel aja nih pencet pagi. Preman ye jenenge belute. Ora. Ora wis lebu. Lebu. Keduk kena jane kuwi. Iya, penyu. Brengsek. Wis ora gelem. Wis gagal welut. Ngehe. Ndek jagong mumet banget kok welut ora kena bae. Baliklah mumet ndase kok. Terus nganter barang ya Kang Kebumen mumet. Cengang. Setrek lagi guys di lubang yang ke-4 atau ke-5 nggak tahu lah. Yang penting setrek. Isi di dalam. Kena lagi guys, coba guys. Bismillahirrahmanirrahim. Iya mas, sekarang belitik deh nih. Wow.